Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli. Yián tu ekkán Borma zubanor hóbor. Óti legedde hátiyar dóijje de party, e party adde ULA partyr dui nomboror thaimmo adde Maundor Bormosóitor komiti ítara adde, ar Maundor cóoror Kyaulaga hoódde fara híanor sódor ókkol. Ze saindi mani sódor ókkol ítara uddúa Ruáingar dase, dhaidhóngor ókkol iín bekkúnore iskulor maze bóle e Mog bagi ULA partyr zinnúa elakar dase e thaimmo asé, íbaye dase mitinor mataiyé. Mitinor mataiyére hoódde fara hísafe foitti farattú Ruáingar lunge mani Ruáingar nojuwan taiyin taiyausi mani ek górottu ezzon. Foittó Ruáingar farattú ek górottu ezzon, ezzon. Fi manne mani hámaká Mog bagir dase, Mog bagir maze gola foribó. Buzón né? Mog bagir maze goliyóre Mog bagir dase átiyar dóra foribó, zimadari adai gora foribó. Baade zodi hoiccá fuain no táke dóile, lunge zodi no táke, hoiccá fuain no táke dóile, ek gór fisé 5 lak tiañr dóre tiañ diya foribó, en hoiyóre Mog bagi e party adde ULA party dui nomboror thaimmo hoódde híbaye dase elan goríyore hoói diye hoóiyore decóitta ókkolottu fúinne en hoór. Decóitta ókkole hoói diye en zoriya zana giyé en hoódde. Nizottu aró legedde aijja Novemboror 2 tarík bibinno thaimor maze Kyaulaga hoódde fara yíanor maze asé de, duainna ókkol, sódor ókkol, ar dase Ruáingar dase dhaidhóngor ókkol, ar rastagháte mani ikká ikká añça sañça gorédde endilla manúic ókkol, decóitta ókkol, ítara bekkúnore dase, giyan maze, iskulor maze bóle mataiyé. Matai dola gorí baade miting gorédde, miting goijjé. Miting goijjé de eçe hoódde Ruáingar dase lunge mani Ruáingar nojuwan ókkol Mog bagir maze dase tuáñrattú gola foribó. Mog bagir zimma adai gora foribó. En hoiyóre ó zibá mosóitor komiti asé, íbaye dase hoiyé en hoór. Toi miting íbar maze asé Mog bagir dui nomboror thaimmo dase íbar maze nize baze uiththé. Mog bagir dui nomboror thaimmo híba uddúa nize baze uiththé. Miting íbat e iskulor maze eriya. Te eçe dase ítarar e Mog bagir zibá thaimmo uiththé híbaye dase tinnán céla loiyóre dase, miting íbar maze dase elan gorí hoiyé bóle. Tinnán corut, tinnán céla loiyóre hoiyé. En hoiyóre uggúa decóittaye MDN News, íbar maze agency maze zanaiyé en hoódde. Toi Mog bagi dui nomboror, Mog bagi e partyr dui nomboror zimmadar íbaye dase tinnán céla diyé de eçe. Ek nomboror maze farare saf sutura rakón, cóorore, farare, iskulore, rastare, iínore saf sutura rakón, decóitta ókkolor bekkúnor zimmadari. Foóila cúrur maze, tinnán cúrutor maze foóila cúrur cúrut. Ki hoiyé de? Fara, cóor, rastagháth, iskul ókkol, iínore dase saf sutura rakón, decóitta ókkol bekkúnor zimmadari. Zimmadari de hétolla bóliyore nizor nizor rasta óite, nizor nizor fara óite, iínore dase añára saf goríbolla bóli bekkúne dase mili zuliyore, bekkúnottu mili zuliyore gora foribó. Foóila cúrur cúrut. Dui nomboror cúrutor maze Arkanore kakui gorón, Arkanore sóolon. Yián dui nomboror célar bútottu. Arkanore sóolon decóitta ókkolor bekkúnor zimmadari asé. Arkanore hefazot gorón, sóolon, kakui gorón, decóitta ókkol bekkúnor zimmadari. Te bekkúne dase mili zuliyore, hé, Arkanore sóola foribó, ar ducmon ókkol loiyóre dase añárattu maramari gora foribó, lora foribó. Arkanore sóolibolla bóli añárattu Arkanor bekkúnor zimmadari de hétolla añárattu ducmon ókkol loi mukabela gora foribó. Buijjó né? Ar dase endilla kóla hala din golot solot hóbor ókkol uçér, iínoré biccác no za foribó. Hás gorí Arkanor maze de asé ARSA ye. ARSA ye de asé Arkanore de asé kobza goríbo hoódde endilla golot hóbor híinore de asé biccác no gorá foribó. Ar militari ye de asé arbar Arkanore kobza goríbo hoódde yá golot hóbor híinore de asé luwa luwa biccác no zaiyó. Ar ziín mani ducmon ókkol, ducmon ókkolore añára de asé bekkúne mili zuli de asé ítaralloi añára larái gorí zaiyum, añárar yián zimmadari. Buijjó né yá? Toi ar e party de asé kobza goijjé de zaga híanore ar honókiya, ar honó uggúa honókiya honó ducmone híanore de asé kobza gorí no faribó. Honó hálotor maze híanore de asé ítara kobza gorí no faribó. Hásaton ARSA loiyóre de asé tuáñra taallukat no raikkó. ARSA zodi tuáñra aiccé de hoói faille, zoldi añáráre hóbor zanaiba. Yián óilde dui nombor hóbor. Tin nombor aiccé ellar maze hoódde Arkanore azad goríbolla. Arkanor azadilla buli añára decóitta ókkol eçé Arkanor maze zedún táki, iínor bekkúnor zimmadari asé. Arkanore azad gorón, Arkanore hefazot gorón, eçé Arkanor maze táa de í manúic iín bekkúnor hár koumor zimmadari. Ar Ruáingga e zimmadari de tolla, Ruáinggar de asé ziín nojuwan ókkol asé, ítarattú yó añárar fúañti de asé meccí mefi hámaká añárar fúañti mani zimmadari ada gorá foribó. Añárar fúañti tuáñrattú yó sáñt diya foribó. Hás gorí Ruáinggar nojuwan ókkolottú yó. Ek gór no ori, ek gór no oriyóre foittók gór fisé uggúa uggúa Ruáinggar fua hámaká añáráre mani Mog bagir maze gola foribó. Ar zodi nojuwan no táke de óile, juwan fua no táke de óile, thiañ diya foribó 5 lak thiañr dóre. Táiye yá. Ar banisottú lekédde, morotfua, eçé din Mog bagi golibo. Morotfuar boc de asé 15 bosór óite 45 bosór foijjonto, ei dormiyanor manúic. Rohingya morotfuain hoiyé de, Rohingya morotfuain 15 bosór óite 45 bosóror dormiyanor e fuain ín, manúic ín. Maiyafuain ó, maiyafuain 18 bosór óite 35 bosóror dormiyanor maiyafuain ó. Mani ebbar homor maze 45 dinor bútore, hoiyé de hín, 45 dinor bútore de asé añárattú, ítarattú training or maze uçá foribó. Mog bagir training or maze uçá foribó, ziín order goijjé na. 45 dinor bútore hoiyé de hín foittókor gór ezzon, maiyafuain ó morotfuain ó. Buijjó né? 45 dinor bútore Mog bagir eçé gosá diya foribó, mel gola foribó, ítarare training diya foribó. Toi nisottú lekédde Moulovi Mosud. Moulovi Mosud zennú de asé, ó Mongdor Bor Mosudor de asé komitir zimmadar. Íba de asé hoódde Rohingyar fuain ókkol. Íbare dala goríyore, iín de asé íbaye hotá iín, íbaye hoódde. Mog bagir maze zimmadari adai gora foribó, en hoódde. Ar de asé ziín Rohingyar de asé óicori ókkol asé, ítara yó de asé Mog bagir fúañti, hé, Mog bagir maze zimmadari adai goríbolla buliyore, ítara yó bekkúne mili zuli hoódde hotá iín. Ei meeting yó uçiyore hoódde riya. Toi nisottú aró lekédde hondilla, Mog bagi e party muúmikká zaiyóre ki goríbo hoóde yían de asé añára hoi no fari, lekin hámaká tuáñrattú uciyari didde añára, mani no golile ri, Mog bagi maze zodi no gole de óile ítara Mog bagi tuáñrare añára ki, tuáñrare ítara ki goré añára hoi no fari. En hoiyóre uciyari diyóre meeting or maze ó mosjidor zimmadar banai diyé de Moulovi Mosud hoódde íbaye, mani maincóre de asé endilla piya diyóre, cíncok goríyore, dómki diyóre hoiyé. En hoiyóre decóitta uggúa de asé MDN midiyare hoiyé en hoódde. Hotá yían abbar hoi, meeting íbar maze hás gorí Bor Mosjidor zimmadar banai diyé de Moulovi Mosud hoódde, añáre hámica onora hoódde, e manúic íbare zimmadar banai diyé. Toi híbaye nize baze hoódde hondilla, tuáñrattú Rohingyar fuain, gór fisé ezzon ezzon maiyafuain, morotfuain Mog bagit gola foribó. Zodi no gole de óile Mog bagi ki goré yían añára hoi no fari, etolla tuáñrare agottú lóti uciyari diyóre hoóidde, hámaká Mog bagit gola foribó. Zimmadari adai gora foribó, Arkanore sómala foribó añárattú. Mog bái loi mili zuli. En hoiyóre Moulovi Mousud hoódde íbaye hoiyé, en hoódde midiyar maze. E foto dise to asé, yar maze dekíba ya. Tiyar maze dehódde ya, íba óilde Moulovi Mousud. Hotá buijjó né? Te ín hotá ín de asé hóbor ín age uçí accíl, age de asé endilla deadline diyóre no hoó. Ehón deadline diyé, 45 dinor bútore. Zodi fuain nai de óile, zendilla hoiyé Mog bagiye order goijjé, endilla bozin manúic, maiya Mog bagir de asé ahéri order, buzón né? Zodi no dór de óile, Mog bagiye keén goré añára hoi no fari, en hoi zimmadar banai diyé de, Moulovi Mousud hoódde íba etiya ere hoódde dehór fotor maze asé. Buzón né? Te ehón hotá óilde mor bái, en ki zano né? Mog bagi ókkole tháar faiyé, ítara Arkanor zominor maze tíyai no faribó de yián tháar faiyé. 15 zon enti militariye háwai hámela gorí, Kepur enti 15 zon enti, héçe háwai hámela gorí militariye meçi meçi banai féliye. Mog bagi de asé héçe tíyai no farer ar. Asánne Howan cóor de asé militariye kobza gorí féliye héçe. Mariyóre meçi banai féliye. Buzón né? Tóile Mongdor háni maze Macakin eçe maribó. Mongdor háni to maribó. Héçe de asé thaime thaime plane aiyóre de asé ítara kemera gorí zagói. Location ókkol loi zagói. Hotá buzón né militariye? Uún dóilla saf gorí aiyé dua. Tóile Mog bagi buzí faijjé de Arkanor maze Mog bagi tíyai no faribó. Ehón Mog bagi 15 zon enti de asé daikka aiyóre eçe enti Bangladecót farai no farer. Enti ARSAr átor maze mara hár, ar de asé Bangladecór kule farai félaiyó, Bangladecót dóri féler. Age Bangladecór hókumot age goriba nai. Bangladecór maze aiyóre loi zaito de, tará górot tará zaito de, endilla zaiyó no farer. Tóile moto Mog bagi step loi de honna hoi fare né? Rohingyar fuain ókkol, maiya fuain, morot fuain ókkol, tarár militari golai, tarár Mog bagi golai, hé, híinore montu diyóre marat don. Militari háwai hámela goilleyó Rohingyar híin moribó de, Rohingya Mog bagi híin. Hé, ARSA ye mailleyó ódde Rohingya Mog bagi híin moribó de. Buzón né? Mog bagi ehón step íba loiyé de. Buzá zar de eriya. Mog bagi public boni zaiboi. Mog bagi moilleyó ki hoibo de hobar né? Ódde híin aiyé ókkol moijjé de. Militari ódde aiyé ókkol marat de mani public manúic ókkol mari félai de. Hálke Mog uggwá public nai. Mog uggwá bagi nai, maiya fuain, morot fuain, bura fuain, gura fuain, bekkún Mog bagi eçe. Eçe honó kiyé public nai Mog. Mog moille motor ki hoó? Public maijjé de hoó. Hálke ehón Rohingya Mog zin lor, Rohingya Mog bagi. Inore age zaiyóre bekkúnore borgir adar dibo diya. Talla no goró dekíba. Hálot Moge buzí fariyóre Mog bagiye step íba loiyé de. Inde buzá zar, buijjó né? Baki Allah hefazot gorouk. Tar baade yó Rohingya dece, decor bútore ai, tái goi dine buzí no farer. Buzón né? E buzí faribó hottú eçe Rohingya zin murubbi banai diye inde zalem ókkol. Moulovi sábor namor uore, mastor sábor namor uore de asé, tarare de asé zimmadar banai diye, ofisar banai diye, hé, endilla zimmadar banai diye, in de asé Mog bagi, tunara Mog bagi. Mog bagi dure, dure tara bani aner. Buzón né, hotá hín bekkín Moulovi Mousud diyóre hoór diyo. Mog bagi híyot bori, dui nombor thaim óibe, dehót kursi bori diyo. Kiyé ere hotá diyo Mousud. Muúntu dehót din bekkín Mog bagi banai diye de Rohingya Mog bagi ókkol. Rohingya Mog bagi ókkol, zimmadar ókkol, ofisar ókkol. Hotá buzón né? Te hálot, Arkanor hálot de muúmikká aró hóraf baade gom no óibo deki. Hóraf baade gom óibo de yián dehá no zar. Etolla hoóidde fura Rohingya koumore, ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Nize basi faille, nize basibolla óile laçi suça laibo. Ó Rohingya ókkol, arbar hoóir. Nize basibolla óile laçi suça laibo. Buijjó né? Fitna fosad gora sári di, ite kella kursi boi faijje, ite kella lidar gori fare, ite kella moidanor maze asé, añárar agottú Mog bagire mari fare. Endilla hasot gori ore, onora zodi koumore fitna fosad golai dodde óile, koum asé dine mari felaibo. Buijjó né? Fitna fosad emika raki, tobe aijja ókkol nize basibolla óile nizor átor maze laçi suça laibo, yián mani loiyo, buijjó né? Allah bekkúnore hefazot gorouk, Rohingya koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.